Kuv yuav muab cov me nyuam no coj los tso rau hauv video los yog internet rau teb chaws saib. Cov no yog ib co me nyuam phooj ywg ua ke nyob rau lub zos no. Ib tug muaj 5 xyoos, ib tug muaj 6 xyoo. Ob tug nyob rau nruab nrab ntawd yog muaj 6 xyoo, tus nyob rau tus loj zog tom no nws muaj 7 xyoo. Nuj Tim thiab Toog thiab Paj thiab Ntshais, lawv plaub tug no yog phauj yug thiab dab laug yug. Yawg no, tus npawg no nws yuav coj nws ob tug mus lawm, yuav tseg tus no ob tug nyob. Ib sim kwv tij phooj ywg ntshe yuav sib ntsib rau thaum loj thiab ntu laus lawm xwb. Ib leeg yuav mus nyob rau ib qho es nco ntsoov ua phooj ua ywg, lwm hnub sib ntsib ces sib hu ua npawg nawb.